Pa loke ta trata e closed system, kaminda ku permisonan tambe, ku ta patrimonio di pueblo, ta keda den famianan òf ta bai na personanan di eskohensia di un taksista i den sierto kaso e ta wòrdu asta bendí ilegalmente. Siman pasá mi mester a trèk in un vergunning ku e kaso aki bai te korte, kaminda un vergunning ku ta patrimonio di pueblo a wòrdu bendí promé biaha na 90 florin i di dos biaha na 75.000 florin. I akinan ora ku e pagonan no ta wòrdu hasí, e ora akinan e vergunninghoudernan ta bati na porta pa asina akinan informá di irregularidat ku ta tumando lugá, ku tin un kontrakt firmá ku nan mester haya pago a kambio i esei no ta susedé. Esaki ta un di e kasonan ku nos a kaba di trek vergunning, pero meskos ku esei, tin algun otro kasonan andando kaminda ku ta yega na un areglo pa bende e vergunning i despues e pago no ta bin. I awor akinan e vergunninghoudernan ta keda sin sako, sin kangreu. Si nos por bai bèk na e mesun slide ku ta ilustrá e closed system, esaki ta un ehèmpel di kon un closed system di permiso di taksi ta traha. Kon esunnan ku ta luchando, bringando eifonan, un di nan ku ta asta liderando e protesta, esaki ta kon pakiko nan ta bringando, pa e sistema keda entre nan. Ta full un famia, esaki bo por wak ku ta mas di 1% kaba di e 465 vergunningnan ta den man di un grupito. I asina akinan nan ta sigui lucha pa e kos akinan keda, vergunning bira derecho di nan, pa nan por disidí kiko ta pasa den e sektor akinan. Mientrastanto, otro banda, nos tin kantidat di siudadanonan, inkluyendo e mesun hulpchauffeurnan, ku tambe ta bringando pa yega na un vergunning. I esaki ta kos ku nos no por tolerá mas. E vergunning di taksi ta un schaarse vergunning den transporte públiko, dus e ta limitá na un kantidat di 465 vergunning pa por otorgá i mi mester bisa ku kasi tur e 465 vergunningnan aki kaba ta otorgá, dus el a nan a wòrdu otorgá na un taksista. Hopi taksista ora nan no kier traha òf nan no kier kore taksi mas, ta pidi pa traspasá e permiso aki pa nan por nan no kier hasi uso di dje mas pa un persona di nan eskohensia i den nos pareser esaki no ta algu fair i p'esei tambe a bin ku e kambionan aki. No tin motibu pa keda ku un sistema koruptivo mientras ta traha riba derecho i drecha e problemanan. Dus p'esei a eskohé pa hasi e kambionan aki inmediatamente. Nos no ta bai permití un tiki korupshon sigui tuma lugar. Si e úniko solushon ta pa stòp e sistema ku tin integriteitsrisico, e ora no tin nada di diskutí mas. Pasobra kiko nos lo bai diskutí? Bo no por ta mitá íntegro. Sea bo ta íntegro òf bo no ta íntegro.